Mon amour, je t'aime. Mon amour, tu es la femme de ma vie. Tu es la femme à qui je pense tout le temps. Repense à nos souvenirs, ce beau piercing qu'on a fait ensemble, cette belle photo où on s'est tapé des barres quand on était à la balançoire. Celle-là, c'est quand on a mangé la galette des rois plutôt. Flamme, la meilleure photo de nous deux, la photo parfaite. Après, il y a une petite photo comme ça qu'on a faite vite fait, tu vois. Encore le moment de la balançoire, c'était tellement parfait. Je t'aime. Ça, c'était avant de faire des TikTok. D'ailleurs, t'as le maillot que tu m'as offert. Je kiffe ce maillot, mon cœur. Ça, c'était, je sais pas si tu te rappelles, c'était chez moi. Pendant qu'on allait en course. On est revenu, on a pensé juste à prendre une photo. Ça, c'est encore ma flamme parce que je la kiffe. Là, c'est nous deux en train de nous embrasser. Tellement on s'aime, tellement t'es la femme de ma vie. Je t'aime, tu me manques trop, bébé. J'ai trop envie de te prendre, de te serrer dans mes bras. Et juste, en fait, plus jamais te lâcher. Je t'aime, mon amour, pour la vie. C'est trop mignon si tu l'as mis dans ta story Snap. Là, j'ai pas compris cette photo, du coup, je l'ai mis. Mais j'ai pas compris. Là, tu fais la faux folle pour ton chéri, comme tout le temps. Ouais, c'est une ficha. Celle-là, il y avait Rebecca et nous deux. Et on se promenait tranquille. Celle-là, c'est quand on était au parc, là, pas loin de chez toi, là, je sais pas comment ça s'appelle. Mais il y avait un parc pas loin de chez toi. Voilà, c'est ça. Ça, c'est juste une photo où on s'embrasse parce qu'on est trop mignon, je l'ai mis. Avec mon maillot Marseille, ma petite Marseillaise à moi. Tellement il nous a tiré des bêtises, ce maillot. Oh, bah, ça, c'est l'une de mes photos préférées aussi. Elle déchire. Je suis trop beau dessus. Bref, je t'aime, ma chérie. T'es juste, en fait, la femme de ma vie. J'ai juste envie de faire des enfants avec toi, de faire ma vie avec toi, de plus jamais t'oublier. Parce que, en fait, juste toi et moi, bah, je sais pas, ça peut pas être, ça peut pas se finir, en fait. On est trop, comment dire? Toi, tu me complètes et moi, je te complète, en fait. Là, c'est la photo où on était là, que tu m'as envoyé, c'est la première que tu m'as envoyé de toi. Tu connais cette photo, tu la connais, bébé. Et j'ai juste envie, en fait, de t'embrasser. Parce que ça fait trop longtemps, on s'est pas embrassé. Même s'il y a des critiques et tout sur TikTok, moi, je m'en fous. Je sais que tu es la femme de ma vie, en fait. Je sais que nous deux, en fait, ça va pas faire 1 an, 2 ans, 3 ans, en fait. Ça va faire 10 ans, 20 ans, 200 millions d'années. T'es juste la femme de ma vie, t'es parfaite. Et moi, je veux te dire ce que je ressens pour toi. Et ce que je ressens pour toi, c'est que t'es la femme la plus mignonne, la plus belle et la plus romantique et la plus gentille que je connaisse. Du coup, là, je te fais voir les photos de, je sais pas si tu te rappelles, mais c'est tous les Pokémon. T'en as encore plein. Il y a la vidéo Pokémon qui va avec. C'était extraordinaire. Du coup, vu que tu me manques et vu que je t'aime, je te remets tous ces souvenirs en tête. Tous nos souvenirs là, nos bons souvenirs quand on était ensemble, là, quand on se faisait des bisous et des câlins. Et quand je t'embêtais tout le temps, je sais pas si tu te rappelles. Genre tout le temps, tout le temps, tout le temps, je t'embêtais. Et j'ai remis cette photo parce que j'ai toujours rien compris à cette photo. J'aime bien la photo, mais je comprends pas la photo. J'aime bien celle-là, je sais même pas pourquoi. On fait tous les deux des têtes à la bête, mais j'aime bien celle-là. D'ailleurs, ce maillot-là, faudrait que tu me dises si je te l'ai laissé ou pas parce que je le retrouve plus. Bref, je t'aime, ma chérie. Je me rappelle de tous les moments passés avec toi, de tous nos petits moments là, nos petits bisous et nos petits câlins, tous nos moments à deux là, quand on faisait des TikTok, quand. Juste, on allait dodo sur le canapé là quand je me suis endormi. Je sais pas si tu te rappelles.
T'en avais fait un TikTok où je me suis endormi sur toi parce que j'étais crevé. Et toi, tu me fais un câlin alors que je suis crevé. Bah, du coup, bah, moi, j'ai pris ton épaule et je me suis endormi sur ton épaule au calme. Juste la femme de ma vie. Mais juste pour ça, tu vois, je sais pas, t'aurais pu me réveiller, t'aurais pu me pousser. Mais non. Quand on sort, on est trop, trop bien. Mais le moment qui m'a le plus choqué quand on était ensemble chez toi, c'est quand on est tous les deux sortis. Et je t'ai passé ma veste alors qu'il pleuvait. Et tu m'as dit, on rentre? Parce qu'on avait ramené Rebecca à l'école. Et là, tu m'as dit, on rentre? Je t'ai dit, mais non, on va pas rentrer, ça sert à rien. On va aller en magasin d'abord. On a dit qu'on allait en magasin. Du coup, on était en magasin alors que on était trempé, sa mère. Et moi, j'étais en maillot. Et du coup, toi, t'avais ma veste. C'était juste trop mignon. Parce que t'arrêtais pas de me dire, reprends ta veste, bébé, reprends ta veste, reprends ta veste. Et moi, je voulais pas. Du coup, c'était juste trop mignon. J'ai juste envie de te rembrasser, là. Comme après, quand on était rentré, quand tu m'avais embrassé, là. Juste envie de te faire un gros câlin, un bisou. Tu me manques trop, mon amour. Tu me manques. Tu me manques à mort. J'ai juste envie de te prendre dans mes bras, là. Je sais pas comment je peux t'expliquer ça en fait, mais t'avoir dans mes bras, c'est juste le moment où je m'en bats les couilles de tout, où j'oublie tout. Je suis pas le meilleur pour faire des déclarations d'amour, tu le sais très bien. Mais je voulais juste te dire que je t'aime et voilà. Je te fais cette petite vidéo pour que tu le saches. Maintenant, je veux juste.